Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal parey labitid ki pou dominen byensir par Lakoup Mondyal Beach Soccer. Se Brezil ki sanpyon pour en setyenm fwa e sa i zot dezyenm tit konsekitiv apre osi konn sikse lannen pase. Yer dan final kot Paradise Arena, Brezil ti bat Belarus 4 gol lo 3. Tandis ki de fwa sanpyon mondyal Portigal, li'n fini trwazyenm apre sorti de fwa deryer pour bat Senegal 3 gol lo 2. Brezil, pour rapel ou, in ranport bann tit mondyal an 2006, 2007, 2008, 2009, 2017 ek 2024 avan konn sikse ankor enn fwa yer isi. Se de sa fason lo shot ki ti permet Brezil bat Belarus 4-3 avek 1 minit 41 segonn ki ti reste pour match fini pour Brezil vin sanpyon sa 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer. I fer setyenm fwa ki zot ranport sa tit e sa rezilta i osi vedir ki zot in defann zot tit ki zot ti ranporte lannen pase. Annefe, bann Brezilyen menm ki ti konmans pli for ler zot ti ouver skor mwens ki 2 minit atraver Lucao. Me avek 5 minit reste pour termin premye tyer, Novikau ti egalize pour Belarus, skor ti'n ariv 1-1, avan ki Rodrygo ti donn Brezil lavans 2-1 zis 7 segonn dan dezyenm tyer. E dan lespas 26 segonn, Brezil ti'n pran kontrol sa match avek en dezyenm gol pour fer skor vin 3-1 atraver Catarinho. Apre sa, se te dan 5yenm minit trwazyenm tyer ki Belarus ti konmans son comeback ler Britzel i fer skor vin 2 gol lo 3, avan ki Britzel i osi skor avek en penalti pour met skor egal 3-3. Me 1 minit 41 segonn ki ti reste, ti pou napa extra time parski Brezil ti asire ki zot pou fini sa match lanmenm dan trwa tyer e fini sanpyon pour en dezyenm fwa konsekitiv ler zot fer viktwar 4-3 lo aksyon Rodrygo. Antretan, se Portigal ki fini trwazyenm dan sa Lakoup Mondyal apre ki zot bat Senegal 3-2 dan match pour trwazyenm plas. Senegal ti ouver skor apre zis 2 minit atraver Diatta. Me Portigal ti bezwen esper dan dezyenm tyer pour egalize ler Leo Martins i skor. Ti dan trwazyenm tyer ki Sidi ti redonn Senegal lavans 2-1, e apenn 1 minit pli tar, Portigal ti egalize pour fer vin 2-2, avan ki Andre Lourenço ti skor en penalti pour donn viktwar Portigal par 3 gol lo 2 pour zot fini trwazyenm dan sa konpetisyon Lakoup Mondyal ki'n fer isi Sesel, e sanpyon Lafrik Senegal ti bezwen aksepte katriyenm pozisyon apre en zoli performans dan sa enn edisyon sa lannen. And the horn will blow in Portugal with a 3-2 victory over the African champion. Parey in leka pandan sa tournwa beach soccer, pour bann dimoun ki pa'n ganny sans antre dan Paradise Arena, fan zone ouswa fan experience, in sa landrwa kot zot bann siporter in kapab vin swiv bann match. Zisteman yer, ti annan en gran nonm dimoun ki ti'n desann pour vin swiv sa match trwazyenm plas ek sa match final. Annou swiv reportaz Hashim Chang Pensive. Ta apremidi, bann spektater, bann gran siporter beach soccer ti'n konmans fer zot direksyon fan zone. Sa ki ti pe al dan stad e osi sa bann ki ti pe reste lanmenm ti'n konmans pran zot plas, parski 6 er match Senegal kont Portigal, ki ti premye match pour sa lazournen, ti pe al konmanse. E apre sa rankont trwazyenm plas, se Portigal ki sorti venker 3 gol lo 2, e bann siporter pa ti ezite pour fer nou konn zot lopinyon lo sa match, e osi lo match Brezil ki ti pe al konmanse 7 er edmi. Selman Senegal ti kapab fer pli byen. Senegal ti donn ankor en pe letan, Senegal ti kapab fer li, ti kapab met ankor en gol. Ali sa anvoy de penalti pa kapab gete normal. Belarus ti a pran. E wi, Belarus. Tou sa bann boug dan triko zonn pe al tire lo zot la. Tou sa bann triko zonn ki ou war la pe al tire a. Pe al zet lanmenm dan bin la. Brezil pa gannyen, man. Fini konnen. Brezil gannyen 3-0 tou. Sa sizyenm fwa, setyenm, i ti pe tro bokou pour li. La mon krwar in ler pour Belarus, well, mon pa neseserman siport Belarus, but at least en lot tim ti ava fer sa. Vreman apresye pour sa larzan ki mon'n depanse pour mwan ariv isi, i worth it. So, tou dimoun La Digue ki'n vini, mon felisit zot pour vin donn sa siport. Kanmenm Sesel i pa'n ariv dan final, selman nou'n pa deryer Sesel, e mon'n pa deryer Senegal, so ozordi mon pa deryer Brezil. So, pour le moman, levennman i fantastik. Ale Brezil! Mon pa'n tro swiv Belarus depi son konmansman ziska la, me selman son parkour ki mannyer in vini Belarus, dan pe ekout e swiv son performans. Bon, Belarus in ariv en nivo. In sokan mannyer in defet sa Senegal. Me selman, tanto, pa oubliye, Brezil. Non, me akoz sa tim depi ler sa konpetisyon in konmanse la, i pe bat zis bann gro skor. Prezan pe al bat Brezil la, ankor en gro skor, Brezil pe al kanmi dan final, veye. Brezil i ganny tro bokou, Brezil pou ganny lot sanpyon, kou la. Brezil nou fer li, Brezil, ale Brezil, yeah man. Ekspekte Brezil pe gannyen. Mon siport Belarus pour zis dir. Ekspekte li vin for. Ya, ya, ya. Pa Brezil pe gannyen, mon sorry, sorry, pa Brezil. Mon pa Brezil. Belarus, Belarus. Ek de trwa segonn pour sa match final Brezil Belarus terminen, bann siporter ti'n konmans debout ek leksitasyon parski skor ti pros. Souflet final i ganny soufle, e wi, se sa lekip ki sorti dan Sid Lanmerik, Brezil, ki sorti venker 4 gol lo 3. Sa rezilta i fer ki Brezil i lev zot setyenm Lakoup Mondyal Beach Soccer pour enpoz zot dominasyon total dan sa tournwa. Ek bokou laganm dan landrwa, bann siporter Brezil ti pe fer tranble sport complex antye. Nou ti konnen nou pou gannyen, nou pa'n per, ziska dernyen moman, nou konnen nou pou lager, nou ganny sa viktwar, gete zot menm, Belarus avanse. Non, ti fini ekri a. Personn pa pe remark sa, akoz si ti ariv 20, nou ti pou et 21. Sa in fini ekri dan liv. Wi, mon napa okenn dezapwentman, mon akoz mon ti pe donn lekip, mon ti pe donn sipor lekip Sesel, malerezman in perdi. Me selman Brezil in touzour lafors dan beach soccer, menm dan foutbol 11 kont 11. So felisitasyon bann siporter Brezil, felisitasyon lekip Brezil osi. Nou ti konnen. Nou lasirans, letan nou dehann, nou lasirans. Brezil! Nou later Sesel! Brezil! Avek Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA 2025 ki'n terminen yer, ozordi senk reprezantan in rann en dernyen vizit patron foutbol Sesel, Prezidan Wavel Ramkalawan. Sa senk reprezantan FIFA i Jaime Yarza, Kasra Haghighi, Gabino Reynales, Gilles Bidet ek Monica Krepold. Kot la, zot ti ganny sans koz en pe lo ki mannyer sa konpetisyon in deroule depi le 1er Me ziska yer ler in terminen le 11 Me. Se Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ek Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Spor, Ralph Jean-Louis, ki ti akonpanny sa senk reprezantan FIFA dan zot vizit kot patron foutbol Sesel, Prezidan Wavel Ramkalawan, State House. La ti annan lesanz kado ant patron foutbol Sesel ek bann reprezantan FIFA. And this one will go in my office. Yes, and I will look for my W. Exactly. And for your nephews, nieces and everything, whatever you don't want. There are some small tokens. Yes, I saw those small balls being given as gifts. Yes. One's for you. And there are other stuff that, Yes, presents that you can we'll look at the, when you have time. The bag of goodies. It's like Christmas opening all. Yes, yes, thank you. And thank you. Kot la, direkter tournwa kot FIFA, Jaime Yarza, in dir ki sa i enn bann lakoup mondyal pli inoubliyab ki in organize depi ki i pe organiz sa konpetisyon an 2005. 40 World Cups that I've done, I've never heard the people cheer for both teams with the same passion, because yesterday they were cheering for Belarus and they were cheering for Brazil exactly the same. They really meant it. And that's something that I haven't seen in thousands of matches all over the world. And it was a very special moment also. Msye Yarza in osi remersye gouvernman pour zot langazman pour fer sa enn lakoup mondyal beach soccer vin en sikse. E zot in vreman apresye lafason ki Seselwa in osi fer zot bout par anmenn zot sipor depi konmansman sa konpetisyon le 1er Me ziska match final yer. E lo apremidi ozordi, Prezidan Wavel Ramkalawan ti osi rankontre bann manm komite lorganizasyon lokal sa 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer pour remersye zot pour zot langazman ek devosyon e pour ofisyelman met en lafen avek langazman Sesel pour organiz sa levennman istorik. Sa rankont ki ti fer kot NSC Hall i souliny plizyer mwan preparasyon entans ek en levennman global ki'n en sikse kot in atir latansyon lemonn nou pti larsipel. Prezidan Wavel Ramkalawan ti felisit bann manm sa komite lorganizasyon lokal, kot la i ti eksprim sa ki in dekrir konman en lakonplisman remarkab pour pei. In felisit lekip pour zot zefor sanses dan planifikasyon, kordinasyon ek egzekisyon sa tournwa, ki'n terminen yer avek en rekord dan lakantite dimoun ki'n vin regarde, ek bann revi pozitiv sorti kot bann zofisye FIFA ek viziter etranze egalman. It's been a journey. It's been a tough journey. You were the ones who were making sure that things were happening. Not the solid infrastructure, but the organization to make sure that people knew where to buy their tickets. And so many of you who ensured that everything worked out well. And of course, during the tournament, I got to meet so many of you who are here. And it was always a question of ensuring that things were working as they should. And God, you did a great job. So I think we should applaud ourselves, shouldn't we? Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA 2025 i premye ki ganny fer lo kontinan Lafrik, e Sesel in delivre. Paradise Arena ti akeyir plizyer mil siporter okour sa tournwa ki'n al pour 11 zour. Bann lekip sorti dan 16 pei ti bataye dan en latmosfer ki ti blenn byen sa lenerzi konpetitiv avek labote natirel ek sarm nasyon Seselwa. We produced the best Beach Soccer World Cup ever. We had a team of incredible people. The volunteers who did this job without compensation, long days, they were amazing. So, you know, it is an emotional time. It was very tense in the beginning. Now there's relief and there's a huge sense of pride that we delivered the best World Cup for the people of Seychelles. And how does the LOC evaluate the success of the tournament? Well, from my point of view, we literally had a dream. When you're organizing any event, there are key landmarks that will point to it being successful. One of them is spectator attendance, and we had 79,750 spectators over the event, which is a record. That's a signal that it was successful. For those of you who went to the stadium fan experience, what can I say? We had to close it on several occasions because it was at capacity. It was sold out. The revenues were unexpectedly high. That's another key signal that it was successful. Volonter ek bann staff sipor ti bann ero sa tournwa, kot la zot in asire ki tou i pas byen, depi lozistik pour bann zwer ziska kontrol lafoul ek bann servis lospitalite. Prezidan Ramkalawan in met lanfaz lo sa lenpak ki zot travay in annan. La in dir ki sa levennman in met Sesel lo lasenn mondyal e etabli en nouvo standar pour bann konpetisyon enternasyonal dan larezyon. Avek bann dernyen rapor ki pe ganny met ansanm ek plan ki pe komanse pour bann linisyativ leritaz, Prezidan in reafirm komitman son ladministrasyon pour siport sports, devlopman zenn ek lenfrastriktir. Sikse sa Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA pou non selman ganny mazinen pour bann match zwe lo disab, me pour linite ek lafyerte ki in anmennen pour pep Seselwa. Touzour an se ki konsern Lakoup Mondyal Beach Soccer, Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Chetty, in dir ki Sesel in kas detrwa rekord pandan sa konpetisyon, e in osi dir ki pou arive avek lekip beach soccer pour ki sa lekip i kontinyen fer progre e osi kree en non pour li menm dan sa sport lo nivo mondyal. Fan park ki nou, nou'n etabli, zanmen deza etabli dan listwar beach soccer koumsa, e nou'n ranpli nou fan park sa dernyen de zour. Nou, dan premye zour ki nou ti ouver tournwa, nou ti vann plis merchandise ki tournwa Dubai antye. Apre, of course, nou'n kree rekord dan lefe ki i annan plis dimoun ki'n pas dan nou stadium than Dubai by a considerable amount. E mazinen, Dubai en gran landrwa, nou en pti pei. Fantastik. Nou'n fini angaz Beach Soccer Worldwide. Beach Soccer Worldwide i sa lorganizasyon ki kree bann konpetisyon pour beach soccer, zot ki annan kalandriye beach soccer. E nou'n fini angaz zot pour demann zot lenvitasyon on all international matches. Federasyon la, li, son rol going forward will be to etabli en nouvo lapros avek beach soccer, akoz nou annan, we're on a high, and I think we should ride the wave e anmenmtan donn sans pour nou bann zwer devlope. Alafen di zour, nou premye game, nou ti perdi kont Belarus. Belarus in perdi 4-3 kont Brezil. Zot vis sanpyon lemonn. So we've done well. Sa en tournwa ki'n ganny fer lo kontinan Lafrik pour premye fwa, in osi ganny dekrir konman enn bann pli meyer tournwa Lakoup Mondyal ki'n deza ganny organize. Se direkter tournwa pour FIFA, Jaime Yarza, ek Kasra Haghighi, ki li responsab Olenpik, futsal ek beach soccer pour FIFA, ki'n dir sa. I think the people have loved the tournament, they love beach soccer, they had so much fun in the fan zone. The level of skills and the goals were absolutely amazing. So I think we can all be very proud, and Seychelles can be enormously proud of the success of the tournament. Well, there's always things to do to improve, but I think that the plans went perfectly. That's exactly what we wanted to offer the people from Seychelles, a party where they would be having fun, coming with the families, enjoying the best teams of the world in beach soccer. And I think we succeeded, and I think everyone should be very proud. The island has captivated us. As FIFA, we can say this has been one of the best tournaments ever, and the authorities, the people have just given us that culture and spirit to make it great. I congratulate everyone here for a job very well done. And this will go down in history as one of the best tournaments ever. At this tournament, you got a glimpse of the team. You got a glimpse of what they're capable of. This stadium here has come from Dubai. It's bringing the footprint. It's lowering the carbon footprint by using the stadium. And what remains here as infrastructure will remain for people to come for generations to come. And from what you saw of the team, they really inspired the nation. And everyone was behind them. And what remains here will be here for generations to come and help Seychelles build that beach soccer future players. Aprezan, pour en nouvel en pti pe pli tris, lafanmir sport Sesel in perdi enn son manm, sa i ansyen foutboler James Adam, ki'n mor le 6 Me. I ti ne le 26 Oktob 1946. Msye Adam ti zwe foutbol dan lekip Rangers konman en defanser ziska ki foutbol rezyonal ti aboli. Sa defanser kote drwat in zwe pour klib ek pei dan sa pozisyon. I ti osi zwe dan premye lekip nasyonal Sesel an 1970. Apre, James Adam i en resipyan meday larzan dan Zwe de Zil, kot i ti partisip avek Sesel dan premye Zwe de Zil Losean Endyen ki ti fer La Réunion an 1979, kot zot, Sesel ti perdi 2-1 dan final kont La Réunion. Dan foutbol, demen pou annan match promosyon play-off Championship, kot la Anse Royale, ki'n fini vis sanpyon dan League One, pou rankontre Mucha, ki'n fini avan dernyen dan Championship. Sa match pou konmanse 6h30 diswar lo Stad Popiler, e match retour dezyenm leg ki pou zwe menm landrwa, pou zwe Vandredi le 16 Me. Nou'n ariv a lafen nou bilten spor ozordi. En plezir pou avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.